This week, it has been announced last week nga ada iti problema iti signal, iti internet, and kumabsot iti signal. And for that reason, I intend nga iti records tayo dating a week at it will be a shorter ones tapos mabuya tayo lata dagiti sa uti Dios nga mataktak kanhang madisturbo dagiti panagdengeg tayo no atidog iti records tayo. And for that, in connection iti daytoy issue iti sitwasyon ti tata, I am also reminded of a time iti sangwanan iti Dios where there will be no more communication. Ure nagpakaasit iti sangwanan iti Dios, ure agsangit iti sangwanan iti Dios, ure no kunating agbabaw iti sangwanan ni Apo Dios, and that will be, it's already too late. It was written in 2 Thessalonians chapter 1 verse 7, 8, and 9. Kunana jay, concerning the verse 7, he was referring to the people who died nga nangitakdal ti pamati da ni Kristo Jesus. And he is referring nga dagitoy napaada-padas nga anak ti Dios, ada dagiti nagparparigat kanyada nga nagpatay kanyada. They have tortured these children iti Apo. And kuna ni Apo Dios iti verse 8, these people nga pinatay da nga anak iti Dios, the Lord will avenge them. Itagbugbugang apoy, referring to hell, ibalas na dagiti anak iti Dios, dagiti haan nga nagsubmitar, haan nga nagpaituray, haan nga agpakumbaba iti ibanghilyo ni Kristo Jesus, referring di panakatay, panakaikalik at panagungar at umanay di ay sufficient di ay ngawan ti masapul nga ngayon mo. To these people who doesn't like to submit di ibanghilyo ni Kristo Jesus, kunada ngayunan da iti relihiyon, ti aramid da, kunada niya po Diyos dumteng ti tsimpo, iti verse 9, they shall be punished with everlasting destruction. There is no such thing as soul annihilation, but the Bible teaches nga kunana iti awon pating gana nga dusa. And kunana iti from the presence of the Lord and from the glory of His power. And here is the greatest cut off, shut down iti communication iti tao kan iti sangwanan iti Dios. Nga dumteng ti tsimpo, when a man will be there in hell, there is no more mercy that will be given to him. There's no more crying. Adengan niya po Diyos kanya ura niya ti request da. Kuna niya po Diyos from the presence of the Lord. Kahit na nga soon, men could feel the absence and the total absence iti Diyos, iti place iti hell. Ijay ti pangkitaan nga kastugam ti sukat na iti biyag nginin enjoy ko ti daga nga awan iti Diyos. Kanawan pa nagsubmitar ko ti bagbaga ti sao ti Diyos iti daga. Nagdakkel gayam iti sukat na. There is to live nga nagpukpukaw ka day. Malagip iti Lazarus and the rich man. Agpakaas iti rich man, but he was ignored by Abraham. And that is the same thing that will happen to a man nga hangin mawat kani Kristo Jesus. That is the situation and that is the punishment ti may nga tao nga hanga nagbabawi ka nagpaituray ti Ibanghilyo ti Dios. There is a total cut off, shut down iti communication, uray ti rescue niya po Diyos to rescue him di hell, and di kunanapay from the glory of His power, that han nga mapaadas iti panakabalin iti Diyos iti ayat na, kan grasya na, kan ayat na. Kan iti as iti Diyos, because it is already too late. Dahiti nga problema iti signal tayo kat it will just be for 5 to 6 days. But could you just imagine a life ngawan iti Diyos? Kuna niya po, dahito iti sukat na dagiti agin enjoy iti biyag na jidaga who have not fully trusted iti Ibanghilyo ni Kristo Jesus. They will have a taste, maramanan na ti pungtut iti Diyos. Iti biyag nga kayat da nga awan iti Diyos nga mangiturtura iti biyag da. Mariknada ti sinit iti apoy nga bugbugang, and forever and ever, kunati sa ti apo, it will be an eternal torment. And my brother in the Lord,
For 5 days nga adaan tayo, iti problema ti signal. Could you just imagine an eternal detachment from God's mercy? Iti eternal nga napugsat iti komunikasyon nga urag pakpakaasik at awan iti tulong iti Diyos. That is because you have rejected the gospel. Kada kayo nga mangkatkatawa iti banghelyo ti Diyos. Aday ba kada kayo? You prepare yourself because hell is awaiting ng mga limon. Ng mga limon kanyan. Nga dumtang titsimpo. Nalpasan iti amin. Kapsat. Nuhan mo pa'y nga nakita, kan hamo pa'y nanay ni Kristi Jesus. Nuhan mo kahit nga mapaadas iti na ito nga eternal shutdown and cut off iti Diyos. I beg you to fully trust in the gospel of Christ. Nga na yung dijay, ibabaw yung basol mo. And talkam tinaramid ni Christ Jesus. I beg you, my friend. I beg you.